Setu tutouik a lapin bihan a roio e anno d'ur gelaou en nevez a rangfe bea embannet adalek misgen ver gant ar gevredigez keit vim beo. Ur gazetennik gant tresadennou le naliou, krouet evit ar revi an tout. E bars vo nistor simtre gant tutouik e galeg hag e brezonek hag roarioù, livaj. Tutouik a ra traoù deus ar vuhez ar vugale simtre promen, dibri, tresa hag roari, liorza. Evit c'hwermiz e vefe lanset ar gelaouen. An historigou skrivet e diouiez a rangfe bea enrolet a laket en linen evit chikour ar geren nevezont ket brezonek a youl ganto da gas o bugale varzu ar yez. C'hoant an eus e vefe roet deomp alioù war ar gazeten. Ma-zi an dud plijet gant trapedra, daoustag zeus traoù da chanj a tout. Setu ur prantat un tolese, quoi. Evit gwelet petaz zo a bouez, petaz zo da chanj. Gant ar gazeten ya hag ar c'helaouennoù rouzig a louarnig zeus irio ouzhpenn daouvil pemp komonanter gant keit vim beo. Me kevredigez laz a rang labourat dizean da zacha lenerien nevez.